Nuestra fogata. Agarra fuego. Lonchitas. Pidi González. La Chuquita. Pero hay que Johan, guardar, puta, mucha. Pelón. Hay que guardar. Y yo con este video No nos va a aquí en Guatemala. María, ¿por qué? Miren nuestra ciudad, qué bonita. Yo, la botella, ¿cómo suena? Mira nuestra fogata. Ya, apagó la botella. ¡Está apagando! Y vos tampoco. ¿Cómo se ve? Apagar la luz, Mois. No se mira uno. Mira el mío, vete. Ya se está apagando la fogata y el agua para. ¡No, Mois! No pegues esa mierda. Junta eso. No la cagues, mucha, No me. no la cagues. ¡Ay, huevota! Mira. Viene alguien. Ahí viene alguien. Tarde, pues. Apurate, apurate, se nos va a apagar. Espérate, Hagan gatito. casita, muchachos. Mételo. Ya las pagas. No la cagues, muchachos, no la cagues. Ahí está, ya se agarra fuego. ¿Y quién es el otro? No, ¡Ah, la papel- grande! Eso no es Bray. papel cagado, vamos. Tu. Tu madre. Hartándote eso, venía en vez de convivir, cerote. La chula. Habíamos quemado toda esa mierda que tal legas y mirábamos, pero nos quedamos. Sí, chula culera. Cuenta, puta. ¿No te apuraste? Se entró el marino. Mierda, vamos a apagar la luz que no se mira bien la fogata. Simón. Aquí se mira en chilero, ¿va? Pues sí, chicos, este fue nuestro video. Espero que les haya gustado. Dale like si te gustó y suscríbete. Para más videos.